Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den un sita ku bo salú, kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna mitá di ocho riba Pika Pika TV. Shona tur, bonochi, bonochi, bonochi. Ta un placer di tin bo awenochi, bosonan tur den Pika Pika. Awenochi nos tin Rene Martina, nos a cuminsa un meia ora mas lat. Pasobra nos tur dos ta tin cos di regel, pero nos ta ei, nos ta ei. Anto, ya, e tema dje awenochi ta burn out. Ya, delaster tempu Hopi hende ta sufri di burn-out. Kiko ta burn-out? Kiko ta e síntomanan? Kon bo ta haña e señalnan na tempu promé ku tur fius bula? Anto kiko pa hasi? Dus laga nos ban kombersá esaki ku Rene Martina. Rene bonochi! Bonochi Rita, bonochi televidentes, skuchantenan. Nos ta ei bek pa papia riba un tema hopi esensial awendia ku ta yama burnout, ke men pa kima. Sí. Hopi bia nos ta kere ku malesa en general, ku malesa ta un kos ku bo a drumi awe pa lanta kuné mañan. Nos ta kere por ehemplo kanser, un tumor, bo a drumi awe lanta kuné mañan. Un malesa ku ta afektá e sistema outoinmunológiko, e sistema inmunológiko ku ta bai traha mas duru, ku ta ataká e kurpa, no ta un kos di ayera pa awe. Bon si bo kohe un kos manera Guillain-Barré ku ta bia pasá nos ta papia di dje bisa dos bia pasá ku nos ta papia di e tema di ontsteking, inflamashon. Sí. Pa e kurpa yega asina leu ku bo ta haña un autoimmune disease, un malesa autoinmunológiko, ta un periodo kaba e mester tabata tin ta kanando dunando sierto sierto síntoma chikitu ku nos por ta no ta paga tinu riba dje òf nos ta neg ontken, nos ta neg neg nenga nenga. Negligé, sí, nos ta negligé. Nos ta neglishá e René, síntomanan. te yu Kòrsou nos ta. Bo mester sa e palabra neglishá, tòg? Te ga Mester tin palabra ku kisas mi no sa, pero una bes mi tendé mi sabi atrobe, sí. Oké, oké. Awel. Ta meskos ku e palabra stimashon, mi no ta usa henter dia, pero mi sa si ke ta ei. Kon balaga, sí, nos tin ku stima tur dia. Pero a pesar de todo, pero importante ta, so, estimacion nos, nos tin cu stima tur dia, pero e cosa importante ta cu nos tin cu realisa, antes aki ta esencial den tur malesa ta pa stima bo mes. Entonces, si bo no ta stima bo mes, bo ta haña Hopi problema. Hopi hende ta kere ku, por ehemplo, nan ta bin serka mi ku un malesa òf kalke kos ku tambe ta bai solushoná e problema pa nan. Òf ku nan ta haña algu ku ta bai solushoná e malesa. No señores, no ta asina. Abo tin ku komprometé bo mes pa hasi lo nesesario pa solushoná, pa yega na un solushon di e malesa. E mesun kos ku ta ku burnout, ora bo a kima kompleto, bo a yega na un fin ku bo no por mas. Wak, nos bida a bira awendia asina a la kareda ku nos no ni sa, no ta ni konsiente ku un burnout ta tumando lugá. Kora bon, ta burnout ta ora bo fiusnan a bula i e kos ta ku nos no tin un fius so, nos tin un, bisa, un sinku fius. Nan ta kuminsá bula un pa un. Ora esun prome bula bo ta ripar'é, pero sigui bai bo manera bo no tin tempu, bo no tin tempu di pèrdè, bida mester sigui, mester hasi kiko, muchanan tin ku bai unda, kasá mester ta kiko, anto nos ta keda a la karera te ora ku tur flus bula. Anto ora ei, ya, maar dit hebben we niet zien aankomen. Si, bo tabata si bo bai wak bek konsientemente bo ta mira ku bo ta den e rat race kaminda bo ta a la kareda ku tur kos. No ta tuma tempu mas pa deskansá. Awor, burnout no ta bin solamente ora ku bo a kima òf bo kos ku bo a tuma fuse na bura. Kòrda bo, un burnout ta ora ku bo a bai muchu leu. Awor, den bida tin ora nos ta haña nos ta hasi kos ku nos no kier hasi, pero ku nos mester hasi. Alo, bo sta skuchando mi? Sí, claro, nos ta Haña nos ta hasiendo kos ku no kier hasi, pero mester hasi. Mester. Òf ku nos ta hasiendo kos waar we eigenlijk geen zin in hebben, ku nos no tin gana di hasi, pero bo tin ku hasié. Korekto. Bo haña bo ta bo tin ku traha ku sierto hende. Tin hende ta kasá ku sierto hende, anto tin un sierto iritashon, frustrashon ta tumando einan lugá ku ta haña ku bo ta hasi kosnan ku sin gana, pero bo mester hasi nan pasobra por ta ta bo deber òf por ta ta loke sea. E kosnan aki ta e kosnan ku ta kondusí na un burnout pasobra e iritashon kontinuo ei. Mi ta konsiente ku hopi bia mi pensamentunan ta wijk af di lo normal, pasobra bo tabata ku un buki burnout lesa, ku no ta lesa e parti aki unda ku bo ta tende ku bo ta hasi kos tegen, kontra bo boluntat, ku bo ta hasi algu ku bo no kier hasi, bo ta bo ta traha ku hende ku bo no ke traha huntu ku nan, ku bo ta bo ta biba ku hende ku bo no ke ta huntu. Tur e tipo di kosnan ei ta esunnan ku ta Bo ta lead ku ta bai pa duna bo yega un burnout kaminda bo tin un kaminda ku bo no por mas, bo kansa. Anto asina ta un señal ku ta ku ta kuminsá. Bo ta kansá, bo no tin gana di hasi nada etcetera. Pasobra bo tin ku kòrda ku ta burnout no ta algu solamente emoshonal, pero e ta afektá bo físikamente. Anto físikamente nos tin un parti di e celebro, e hipotalamus den e cabes cu ta dirigi tur proceso den e curpa. Anto despues e hipotalamus e ta manda un señal pa e hipofise, pituitary gland, anto e hipofise ta manda e señal pa sobra di e curpanan. Por ehempel, nos tin un cos cu ta worde yama profesionalmente nan ta yama e HPA-as, Hypothalamus pituitary adrenals. Esei ta tambe e stress as. E ta un kos ku una bes ke bira oversensitive, ke bira demasiado sensitivo, bo paña dus e ora e kalke emoshon, sea positivo o negativo, ta pone ku e ta saka bo fo'i kisia. Esei tambe ta papiamentu, bisa mi ku no. Mi bisa nada ora aki tog. Pero René, mi kier sa bo tin ku dal bo bril. Paso hende nan ta manda manda kumindamentu, nan ta nan ta pone remarke, pero bo no ta bo no ta dal bo bril blou, bo komprendé? Dus ya, nan ta manda saludos pa bo, anto ya Ula Paulina ta bisa, burnout bo tin di bai mester bai un psicologo. Ana Ana ta bisa fuse ta nos chakranan. Ula ta bisa fuse nan ta bula afó. Anto ya. Angelita keda ta meld ziek na trabou. Pero tin ora bo ta meld ziek na trabou, trabou ta keda yama, yama. Ba herstel, kon ta bai, ba herstel, bo ta kere bo por bini, bo por kere kiko. Anto bo no bo no por deal ke situa ke situashon. Korekto. Pa bin bek un rato riba e chakranan pa kuminsá ku esei, bo ta haña en bèrdat ku e chakranan, dus e energie centra, ta representá un grupo di endocrine klieren, dus glándulanan hormonal riba kada chakra. Por ehempel, nos ta papia di e hipotalamus, esei ta chakra zeven. Bo tin e hipofise, esei ta chakra zes. Bo tin e thyroid, garganta, area ku ta e chakra sinku. Bo tin chakra kuater ku ta e area relashoná ku e kurason. Entonces asina e chakranan ta relashoná ku sierto area, anto tin un efekto hormonal tambe. Dus tur tin di haber ku otro. Dus e chakranan si ta e chakranan ta bula. E chakranan tambe tin di haber ku fase den nos bida. Por ejemplo, ora un baby nace, riba e begin, esei ta chakra uno, e rais. I na chakra 1 bo ta haña ku semper ta konta eke, eke, eke en de rest kan stikken den sierto sentido. Pasobra un baby, por ehempel, pa e sobrebibí e mester grita, e mester yora pa e haña kuminda pasobra e no por papia ainda. Dus Sí, esei ta e tin ku haña atenshon. Pasobra e por bisa ku e tin hamber, e tin ku e por bisa ku e tin ku kambia pampers, e por bisa nada. Awel, úniko kos ku e por hasi ta yora. Su focus di e baby ei ta pa sobrebibí, dus anto pa ekspresá esei. Dus chakra uno, dus tin di haber ku e root chakra, ku ta e rais, i tin di haber ku e desaroyo di un ser humano. Den es desaroyo ei ta e ego ta desaroyá, pasobra e ta pasá riba ami mester sobrebibí, anto mi tin ku hasi lo nesesario pa mi sobrebibí. Anto bo ta haña, anto dus esei e chakra uno ei tin di haber ku un parti di nos selebro ku nan ta yama e parti di e selebro di lagadishi ku ta aksi reaksi. Dus den e parti ei un baby no ta pensa, e ta reakshoná riba lokual ku ta pasa. Dus ei ta aksi reaksi. Despues bo ta haña chakra dos ku ta otro parti di e selebro ku ta otro parti den e desaroyo di un ser humano. Chakra dos, level dos ta kuminsá di 2 pa 8 aña ku bo ta haña ku nan ta yama e tambe ta un tipo di selebro, limbisch brein. Anto e limbisch brein ta gefocust riba asosiashon ku otro hende. Un baby sin ku niun hende siñ'e sa si e ke sobrebibí e mester tene kuenta, e mester tene kuenta ku e mayornan ku esunnan ku ta kuid'el. Dus e ta kuminsá hari, e ta kuminsá smile pa atraé e otro hendenan. Anto asina bo ta haña ku chakra dos tin di haber dus ku e fase ei, chakra dos tambe tin di haber ku e fase di tribu, e formashon den desaroyo di hende ku nan a yega na un tribu, pasobra na un dado momento nos ta realisá ku bo so den naturalesa, i siguramente si bo pensa 10.000 aña pasá, bo so no por a sobrebibí. Bo ta tin mester di un grupo pa bo sobrebibí, i e kastigu mas grandi ku un hende por a haña 10.000 aña pasá ta verbanning, ora nan sak'é for di e tribu bai, pasobra esei ta un morto sigur. Awor mashiná bo ku un baby haña loke ta afwijzing, rechaso, te mesun kos e ta eksperensiá, te mesun programashon e tin. Pasobra tin hende bisa si, ora un baby ta yora, lag'é yora te ora e stòp, no kore bai wak, etsetera. No ta por nada e ta yora. Si un baby ta oke, e no ta yora. I bo tin asta kosnan ku nan ta yama huilbabies, poko dia mi mes a mira un Pashènt ku tabata yora tempu e ta chikita a yora masha hopi mes. Pero a resultá ke ta tin un problema òf un doló di kabes òf algu partikular ku tabata okashoná e yoramentu. Entonces nos ta mira ku e chakranan tin di haber ku sierto fase den nos bida. Anto loke tin hende ta kere si energie centra bla bla bla. No, ta un hele fase e kos ei ta. I tur e kosnan ei ta grijp een den otro i tur e kosnan ei ta relashoná na un sierto parti di e kurpa ku tin di haber ku e sistema endokrinológiko, dus hormonal sistema. Perdona mi ta perdona mi ta ataka pa interumpé mi kuenta e chakra ei. No, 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 no. Sí, ku e fiusnan ta pula na ku ku Ana ta yama nan chakra. Ma bo ta papiando un kos di yu ku ora yu ta yora, pero René, yunan nan yu baby fe babynan sikologia no ta te aya. Pasobra hopi bia e baby ta stima un skochi, ma e keda den e kama drumi, anto e ta yora, hasi komo si fuera un kos falte, anto pa bo ta yay'é dushi dushi asina ki tene kayente. Sí, esei tambe tin unda nos ke sa ku babynan ta kens, pero e baby e baby su mind ta fleksibel. E ta buska algu i mucha vooral tambe ta buska tur kaminda pa nan haña, pa nan realisá nan kos. I ta p'esei te ku realisá ku mayornan mester ta riba un liña. No por ta asina ku e mama ta bisa nò, anto e yu sa ah, no, mi ta bai serka e tata, anto einan si mi ta haña sí. Dat kan niet. Pasobra mucha ta fleksibel, nan ta keda buska, buska, buska te ora nan hay un manera pa kansa bo pa e kos ku bo ta komplasé ku loke nan ke. Dus esei ta masha, masha importante den ontwikkeling di un yu, den desaroyo di un yu, den kuido di un yu, pa e mayornan ta riba un liña. No ta asina ku un ta bisa no, otro ta bisa si. Dat, esei no ta funshoná. Bo ta krea un mucha e ora ei. Ban bisa un mucha ta lanta, e ta ripara, ah, ora e yengel, ora e hasi laf, etcetera, ora ku yora, e ta haña atenshon. Dus bo ta haña despues, ku ora bo haña koke sosodé promé ku di shete aña, dus bo ta haña ku despues den bida un persona grandi, ora e ke su atenshon ta kuminsá zeur, ta kuminsá hasi kos, por ta asta ta desaroyá un malesa pa e haña atenshon. Anto aki mi ta keda ketu un rato pa bo verwerke ku esei. Ku malesa por ta un forma di aandacht trekken, ku ta un forma pa haña atenshon. Sí. Bo pa bisa pa haña rechaso etcétera, bo ta realmente bo ta bira malo no pasobra ora bo sa ku bo ta haña e atenshon. Mi ta kòrda un kaso awor aki, kaso awor aki esei tabata na Hulanda di un señora, hende grandi kaba, Sí. ku a haña kanser. Promé ku e tabatin e kanser, niun hende no tabata wòri kuné mas. E kasá mainta ora nan ta desayuná ta lesa su korant, ni papia kuné, e muchanan a bai nan kaminda. Na e momento el a haña kanser, tur hende a haña atenshon p'e bèk. E kasá ta bin sinta huntu kuné, desayuná huntu, papia huntu, e yunan ta bin ku atenshon bèk, etsetera, kon bo ta awe, etsetera. Sí, sí. Pues bo ta komand'é ku e malesa tin un sekundèr, un un rason sekundario pa optené sierto algu. Korekto, empatia p'e persona. Awor, e kos aki no ta un kos konsiente, no ta un kos ku bo ta pensa mi ta bai hasi awor pa mi haña. No, tur e parti di malesanan aki, formashonnan ta kosnan ku ta sosodé inkonsiente dor ku algu ku a pasa den nos pasado tantu aña pasá ku a keda den e sistema inmunolog òf inkonsiente ku nos a desaroyá un sierto di aktitut. Anto esei ta pone ku tin ora ke ta bira asina difísil pa hende sana di sierto malesa. Pasobra komprende bon, e kurpa humano E mente inkonsiente tin algu ku ta eksigí bo atenshon. E mente inkonsiente ta manifestá ku un malesa pa bo bai wak kiko tin eibou, kiko a sosodé den pasado ku bo tin ku bai traha riba dje. Dus, no ta e intenshon pa e terapeut naba un koi bebe òf pa e dòkter naba un remedio etsetera, anto kla, hasta la vista. E sistema ei no ta funshoná i no ta kura bo. E por kura bo síntoma pa un tempu, pero despues si bo no solushoná loke tin bo tera einan e síntoma ta bolbe manifestá despues atrobe. Wak e koki ta bai hopi leu. I tin ora mi sa si mester bai asina profundo. Por ehemplo, mi tabata tin den pasado mi a mak mi tambe un señora ku tabata desaroyá tur tipo di problema na matris. E ta tin kiste, kari na matris, etcetera. Dus e ta desaroyá asina tantu kosnan ke no tabata kapas, ke no por a tene relashon. Ok. E ta bin ku e problema ei pasobra e tin doló òf e tin kiste, tin kanser òf loke sea na matris. Ora nos a bai wak, ora a bai wak i bai den profundidat, a resultá ku e señora aki a wòrdu verkracht tempu di ku e tabata chikitu, e mes no tabata kòrda mas, El a stop e koe weg, el a lubid'é mes, el a pero e tabata así den su mente inkonsiente. Anto e mente inkonsiente tabata pone ke ta manifestá ku sierto kos ke no por a tene relashon. Awor, normalmente ki nos ta hasi, nan ta saka e matris, nan ta daba un tratamentu pa por ta karni na matris etcetera, loke ta nesesario, pero bo tin ku bai wak den profundidat ke pasó. Sorry, kiko a pasa? Bo, bo tin rason. Dus esei ta pone ku e parti aki no ta wòrdu tratá. Ja. No ta wòrdu tratá òf no ta ni yega asina leu ku wak kiko ta e achtergrond, kiko ta e parti òf algu ku ta kondusí na e malesa. I ta p'esei awendia Bon ta kura, bo tin ku remedi pa resti bo bida. Tur malesa ku bo haña ta e remedi ku por ta ta nesesario pasobra e remedi por ta ta salba bo bida pasobra e si bo no hasi algu e malesa ta sigui desaroyá bai, pero olvídese de la kura. Korekto. Anto kura no ta pastor. No, sigur ku no. Aki nanan, bonochi, bonochi mamita Pieter. Eh, precies, loke nos ta yama malesa no ta malesa eigenlijk. Ta e kurpa ta manifestá ku tin un situashon ku no a wòrdu atendé. E problemanan ta keda bini bèk si e situashon. no a wòrdu resolvé. Sí, Magneta Pita, 10 punto, pasobra e kos ta ku e síntoma por manifestá un otro kaminda e ora ei tambe. Dus ban bisa ku hende por trata tin problema ku matris, kari na matris, etcetera, ta saka e matris, hey, opgelost, solushoná. Pero bo ta haña ku e ta manifestá otro kaminda. Aki nan ta bisa ku e dòkter ku Ku for di awe mi lo respetá di awor padilanti, paso a toka un tema ku ningun no ta trata hoy en dia. Ke me un pluimpje pa bo, René. Bon, un strijkje voor mijn ego. Pa mi chakra uno a wòrdu fortalesé awor, so mi ta sinti mi atrobe. Hero! Sí. Esei ta e parti konsiente ku mi ta bisa ku si mi ke sana di algu, mi tin ku wak e parti tambe ei. Mi mester tin e kurashi pa wak mi mes den spil. Ja. Pasobra ta ei den sanashon ta na e momento ku bo ta bai wak bo mes den spil. I kore bon, burn out, bo a bin bek riba e tema, ta gewoon ku nos no ta wak den spil, nos ta keda hasi algu te ora ku nos frustra. Te ora ku nos no por mas, anto e ora bo ta haña e parti bo ta haña bo den depreshon, anto asina mes bo ta ripití keda hasi e mesun kos. Anto ora bo haña bo ku e depreshon, ya, bo ta bai dòkter, bo ta haña un remedi, ah, por ehempel un serotonina heropname remmer ta un remedi ku ta serotonina ta un hormon ku ta pone bo sinti bon, bo ta haña un remedi pa e tiki serotonina ku tin e hormon ei ku e ta ripití e uso kontinuamente. I kiko ta sosodé a lo largo? E no ta traha mas. Por manera dus e feite ku ku hende mester komprondé, ami ta bisa ya, bo por ta kontra remedi etcetera loke sea, pero e kos ta pa bo komprondé kiko ta pasando ku bo kurpa, dus e hoe, wat, waar, waarom, bisa mi esei na papiamento awo. E pakiko i e pasobra ku bo ta bira malu, e síntomanan ku bo ta haña. No, mi kimen e hoe, wat, waar, waarom. Como ta bisa e cosa ei? Como ta vertalen? Ja, e, e pakiko i e pasobra. Hoe, wat, waar, waarom. Oké, anyway. Dus esei ta importante pa nos yega na e punto ei. Anto e kos principal ta, Rita, televidentes, niun hende no gusta wak den spil. I nos promé reakshon en general, the first human reaction, e promé reakshon di ser humano ta denial, ninga. Ah no, un ta mi, un ta mi falta, un ta mi hasié. Kiko? Ta nan a hasi tal. Esei ta e promé reakshon humano semper. I ta basta pa nos stòp di hasi e reakshon ei, pasobra burn-out ta tambe ku bo a gaña bo mes pa hopi tempu. Bo tabata den un relashon ku bo no tabata ke ta den, pero bo a sigui, bo a sigui, bo a sigui pasobra bo ta tin un òf dos relashon ku a faya òf bo a divorsiá, awor bo ke demostrá ku bo por. Sí. Anto bo ta yaba ta tuma otro kos atrobe, tuma kos atrobe, tuma kos atrobe. Anto nos tin e tendensia komo ser humano, tin un motibu a base di kual nos ta skohe un persona pa ta huntu kuné. Si e promé bia no a bai bon, e segundo bia bo ta mira hopi hendenan tin e tendensia pa skohe riba e mesun base, pasobra e skohementu ei no ta un kos atrobe Atrobe, atrobe, konsiente, e ta algo inkonsiente. Ja. Anto esei ta e parti ku nos mester realisá ku burnout. Pasobra wak, un burnout por por ontstá tambe ora bo den un trabou ku bo no kier ta, pero bo mester ta. Ja. Anto gewoon kontinuamente bo tin ku fòrsa, e ta eksigí di bo kontinuamente pa hasi kosnan kontra bo boluntat, etcetera. Por ta asta inkonsiente. Anto door di hasi e kos ei largo tempo, na un dado momento e fiusnan ta bula, anto en berdad e ora ei numa bo ta haña bo ku e diagnose burnout, si rekonosele na tempo, pasobra den sierto kaso no ta wòrdu rekonosé, anto nos ta sigui kos ku un dado momento ku bo ta yega un punto ku bo no por mas, pasobra e kurpo humano E mente inkonsiente ta asina, si bo no tin tempu pa wak bo mes, si bo no tin tempu pa deal ku un malesa, bo anto bo ta sigui te yega un malesa ta bira asina grandi ku e kurpa ta pone bo para ketu. Bo ta haña un breakdown anto ora bo mester para ketu. Anto bai wak kiko ta pasando. Pero ya, kinos ta hasi? Bo ta tuma un remedi. Bo ta tuma un stimulante of loke sea pa bo por sigui. E kualke ku no ta un ku ta sosode pa malu, ta gewoon asina e sistema ta. Anto asina e sistema ta. Ta p'esei ta importante pa hende, pa pashèntnan bira konsiente, pa nan bira mondig, pa nan durf di puntra. Bo manera anto no bin ku un kos ku si bo tende dòkter e puntra bo ken ta dòkter ami òf abo esei ta BS. Bo sa ki ta BS no? No. Belief system. Ah, ok, ok, ok. M'a siña un kos nobo awe nochi, Shonan. Ai, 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 Magda bonochi, Rita bonochi, Kiko kier men PTSS. Mi mente tin awor aki PTTS ta un forma di un zieke syndroom para kiko stress syndroom ku ke men ku e ta keda ripití ku bo a yega na e punto ku bo no por a mas i no nesesariamente i mayoria bes tòg un PTTSS ta tambe ku bo a yega na un burnout. Dus esei ta e e kos prinsipante pa nos realisá ku hopi bia burnout ta manifestá kon un problema ku bo ta haña sierto kehonan físiko ku no ta wòrdu asosiá ku e malesa mental. Ok, dus pasobra bo a bisa ok bo a wak dus e PTSD ta post traumatic disorder, dus ku un trauma ku a surgi debí na hopi stress òf bo a haña un trauma asina grandi manera nos ta mira hopi se bo a bisa serka militarnan ku a pasa den un periodo di guera òf e periodo di Bijlmer, mi sa si bo ta kòrda Bijlmer tempu avion a kai aden. Correcto, sí. Ku hendenan despues a haña un trauma asina grandi ku esei despues nan ta haña nan ku e verwerking di e trauma ei no ta bai debidamente, anto bo ta haña dus un post traumatisch syndroom, dus algu ku ta surgi despues di e e trauma. Anto p'esei ta importa ku algu ku e celebro no por a deal kuné. Pasobra ora nos haña un, un, anto esei ta pone ke ta keda grabá un kaminda den e sistema. Pasobra normalmente ora bo haña un sierto emoshon e tin ku rekorí tur e partenan di e selebro pa bo por ferwerke. Anto si esei no sosodé bo ta haña bo ku e post-traumatic stress syndrome ei. Anto dus tambe ku e emoshon ta keda pegá den e sistema. Dus un burnout ta un kos ku ta bai hopi tempu e ta keda kana, e por, abo imaginá bo. Ken ta bisa ku e e burnout ei no a bin despues di años ku bo tabata biba un sierto bida ku bo no tabata kier, pero pa siña, pa kustumbrá, pa wòrdu programá ku bo tin ku keda den e bida ei pa hasi un eskoho. Bo a misa un hende kasa, bo a misa abo ta mira den e matrimonionan di ántes ku nan tabata keda den kos pasa loke pasa, kuesta loke kuesta. Sinti magi divorciá. Exactamente. Anto bo ta keda ku años bo ta keda biba den un sindrome asina i awor bo ta haña e stempel riba bo frente burnout. Pero ta posibel ku bo ta yega na un forma di burnout. E kurpa ta manda bo faktura despues di años. Sí, mi tata tabata bisa semper hasi bo konan komo manera ku bo tin ku hasi pa despues bo no haña bo ku un kuenta ku bo no por paga. Right. Yeah. Pasobra asina e kos ta, bo ta bin ku bo ta haña bo ku un rekening ku bo no por paga, despues anto ora bo ta haña bo tin ku kore kab'é gai. Anto mi sa nunka si hende nan a mira ora ku nan a kap un gai su kabes, e galiña ora bo bole kabes afó ke ta hasi? E ta keda kore as un Sí. as een kip in de rondte, ta kon ku ta uitdrukking ei ta ta, mi ta kòrda. Kip zonder kop. Dus asina e burnout no ta un kos ku nesesariamente bo ta ripará, pero ke ta bai lentamente, poko poko, gradualmente, te bo yega na un kaminda ku pas e ta rebentá. Pero awor René, komo ta hasi deal ku stress? Manera stress na trabou, stress na kas, kiko bo por hasi pa laat uit manera nos ta bisa na hulandes? Pa di promé, bo mester ta konsiente ku bo tin e strès. Pasobra hopi bia bo ta haña e strès no bo ta ni konsiente. Wak, e iritashonnan grandi nos ta rekonosé. Pero nos no rekonde esunnan chikitu, chikitu, chikitu. Ban bisa esunnan chikitu, por ehemplo, bo ta biba un kaminda ku tur dia bo ta haña bo, bo tin ku kore pa bo haña bus. Por ta ta parse bo algu no normal, pero tòg e ta iritá bo un tiki. Por ta bo ta trabou ku bo ta haña un sierto trato ku e ta asina fini ku bo no por rekonosé komo tal, pero e ta duna iritashon chikitu, iritashon, iritashon chikitu. Dus bo tin ku bira konsiente, anto esei ta e parti difísil, di bo reakshon, di kiko ta bo triggernan, kiko ta trigger bo. Anto una bes bo bira konsiente, ora bo bai traha riba e trigger. Un otro kos ku bo tin ku siña hasi ta ekspresá loke ta anda den bo. Pasobra mi son por ta pasa, bo no ta expres'é. Bo ta den un relashon ku un hende, anto bo misa un kos ta pasa, bo ta sera boka, guli manda abou numa. E ta krea un strès, pasobra bo tin ku ferbèk, bo no ta haña chèns ferbèk, bo no ta expres'é. Anto ora bo no expres'é, E otro persona no sa kiko abo ta pasa den. E ta mira ku, por ehemplo, di repente bo ta un hende, bo ta, algu a pasa, ta kondusí ku bo ta kana ku kara será, e persona no ta komprondé, dus un dado momento boso dos ta hala fe otro, pasobra niun di dos ta komprondé ta ke ta pasa, anto niun di dos no ke. Dus tur e kos ei por kondusí na un dado momento wak na un druppel ku ta kai den un ember. Anto kere mi, e druppel ta yena e ember. E ta yene. Anto ora ku e ember òf e barí kuminsá loop over, eseinan ta e síntomanan. Anto bo ta bai dòkter ku e síntoma. Sin ku bo ta wak kiko tin den e barí, kiko a akumulá den e barí. Anto hopi bia no lubidá ku nos tin un programashon genétiko. Komo hende, nan ta lubidá esei tur bia, nos ami ta ripití e kos tur bia, komo hende e kurpa ku nos tin awor aki ta e mesun kurpa ku nos tatin 10,000 aña pasá. 10,000 aña pasá, ora bo ta bou di strès, nos tabata sa e tempu, strès ke men ku mi bida ta na peliger. Dus bo kurpa ta wòrdu programá pa sea kore, bringa òf fris òf loke sea. Awor aki nos tin e mesun strès i antes nos tabata bringa, nos tabata kore, nos tabata bai, pasobra antes bo ta ku un dal wende mokete bashé abou gewoon. Awendia nos tin strès, bo kurpa ta wòrdu meskos prepará, solamente bo ta sinta tras di bo lèsenar Bo ta sinta bo no ta expresele. Zon corda bon, stress ke men, mi bida ta na peliger. E curpa ta reacciona como si fuera cu bo bida ta na peliger. Dus kico ta pasa ora bo bida ta na peliger? Bo tin cu core, bo tin cu bringa, bo tin cu sobrevivi. Dus, Correcto, sobrevivi. E curpa e ora ta cuminsa produci e locual cu nan ta yama stress hormonen, adrenalina, cortisol. Pasobra esey ta na nabo un forsa, e ta nabo un energia, e ta nabo loke sea. Anto e forma ku e ta nabo e lokual ku bo tin mester ei ta dor ku e kortisol ei e ta pone ku bo adernan ta hala sera. Pa bo no wòrdu haña un kap òf un mordí di un bestia òf un animal di 10,000 aña pasá, pa bo sanger, pa bo sangra muri, pa bo bludo dood. Dus bo ta haña tambe ku bo sanger ta kuaha mas lihé. Dus maginá bo ta bou di strès ki esei ta hasi, bo adernan ta sera, bo sanger ta kuaha mas lihé etsetera. Dus ki bo ta hañando ora bo ta hañando bo ta bai por ta un preshon haltu. Kiko ta pasa bou di. Ta pòmp mas lihé. Kiko tambe ta pasa bou di strès? Ora bo tin kortisol subi, e kortisol ta blòkia un otro hormon, kortisol ta un hormon, e ta blòkia un otro hormon ku ta insulina, pasobra ora bo kurpa ta den peliger, bo mester di e glucose, e bloedsuiker, en tin mester bai bo celebro e momento e tin bo tin ku aktua. Dus e tin ku bai bo muskulonan pa bo haña forsa, ta p'esei bo paña ku ora un yu ta bou outo etcetera, un mama por hincha outo, Door di e stress ei, door di e cortisol ei, door di ku e bloedsuiker, e glucose ku ta kore su ruta normal, ta kambia di ruta i e ta bai direktamente na e muskulonan. Dus kiko ta pasa ku tempu ku bo ta bou di hopi stress, bo por desaroyá suku, diabetes. Ok, bon, bo ta bin, bo ta bai dòkter, nan bisa, ah, si, ta un ko erfelijk, ta un ko den famia. Por ta loke ta den famia ta e manera ku tur e hendenan den famia ei ta deal ku stress. Ok. Nan ta bebe awa. Por ehemplo. Por ehemplo, pasobra ora bon bon no ta un opmerking ku ta hasi ta bon Rita pasobra kon ta bon su hende no ta bebe awa henter dia bo ta okashoná dehidratie den bo kurpa dus ku e kurpa no tin sufisiente vògt dus e sanger ta kuaha mas lihe trèk na mekar tur i dus eigentlik bo ta krea inkonsientemente un situashon di strès pa bo kurpa. Dor di simplemente no bebe awa. Un tin mester ku hende ta hasi awendia bebe kana ku awa tur kaminda ku nan bòter bo sa basta bo bebe un sierto kantidat nomas. Si bo haña set eigenlijk bo ta un tiki lat kaba pero bo haña set bebe. Bo haña bebe. Entonces esei ta importante pasobra dor di no bebe bo ta krea un sierto tenshon den nos den bo kurpa. Dor di kome kos robes shownan Dor di kome kos robes, i robes ta kosnan kumindanan prosesá, kosnan overmatig zoet etcetera ke tipo di konan ei, tambe bo ta okashoná un tipo di strès den e kurpa. Pasobra e kurpa no por deal ku es lokual ku bo ta kome òf lokual ku bo ta haña. Bo ta haña por ehemplo awendia moderno hende ta bira vegetarian, no ta kome karni pasobra ya mi tin sentimento pa bestia etcetera kla kla kla, pero e kurpa humano ta kapas pa digerí karni pasobra si nos wak 10.000 aña pasá nos ta kome karni ya hasta kuru mes. Anto e kos fastioso ta ku den karni tin sierto produktonan, sierto supstansianan ku nos tin mester ku nos no ta haña den otro kos. Awor, ami no ta bisa un hende bai kome karni, pasobra awendia e problema no ta e karni, e problema ta e proseso ku karni ta pasa den. E rapides ku kual nan ke pa un animal krese, e spuitnan ku nan ta hasi den e animalnan, usa antibiotika pa prevení pa e bestianan bira mal, pasobra kòrda bon, e industria di kuminda ta algu ku mester produsí. Un ta hasi e industria ei pa yuda hende, ta hasi e industria ei pa gana sèn. Sèn, sí. Exacto. Dus, kiko ta nesesario pa mi hasi? Mi tin baka, mi no ke pa e bakanan bira malo òf bira bai muri promé ku ora pasobra mi ta pèrdè sèn. Sí. Por ta ku ta asta ta sosodé ku un baka ku bo ta mira ke ta birando malo, bo ta kore slagte promé ke bira malo. Ja. Siendo ku ya òf e baka ta haña antibiotika den kuminda etcetera. Dus di p'esei bo ta mira awendia un resistensia pa antibiotika por ehemplo dor ke ta wòrdu usa asina tantu. Una bes mas mi no ta bisa no usa antibiotika solamente tene kuenta ku tin ora ku hopi bakteria ta bira resistente pa antibiotika. Correcto. Y cabes cai tin yen cosa, bo stoma, yen cosa sosode. Tumando ah, dus, atrobe, comprende mi bon, e por ta necesario, pero no laga niun hende bin gaña bo cu e no tin remedi, no tin niun side effect. Esun cu bisa bo asina e ta gaña, e ta gaña. Of e ke pa bo usa bo remedi bien di confiansa. Ja. Paso tur remedi, sin eksepshon, tin bijwerkingen, tin sierto konsekuensia. I vooral sigur si bo mester usa un remedi, ta hende por ehempel tin usando dies aña kaba anda usando remedi. Si, por ta ta nesesario, pero e tin su bijwerkingennan e ora ei. Anto bo ta haña awendia mesora ku nan preskribí bo sierto remedi, bo ta haña un otro remedi mei pa evitá e bijwerking di esun remedi ei. Bon, un simpel. Bo tin e lokal ku nan ta yama remedinan pa doló. Ja. E remedinan pa doló ei ta konosí ku nan ta afektá bo stoma. Dus kiko bo ta hasi? Dus ora bo ta haña e remedinan pa doló, bo ta haña mesora remedi pa stoma reseka. Korekto. Dus bo wak ki ta pasa. E remedi pa e stoma ei, ku por ta ta nesesario pasobra bo ta sinti zuur i asides di stoma, pero e remedi di stoma ei ta pone ku un dado momento loke e stoma mester produsí ku ta intrinsic factor, ku ta un supstansia pa vitamina B diesdos wòrdu apsorbá, no ta sosodé mas. Entonces un dado momento bo ta desaroyá sierto síntoma ku tin di haber ku un defisiensia, un tekort di B diesdos, Bo ta haña sierto síntoma. Dus na e momento ei, por ehempel, na bo e tuma un B diesdos na tablet, e no no tin dje tantu efekto ei pasobra e tablet tin ku pasa e mesun kaminda di stoma. Anto ora ei en bèrdat nan ta awendia bo ta haña ku nan ta pasa bo un par di angua, pasobra angua si ta zòrg pa e apsorbashon òf bo tin ku bai usa. algu ku ta wòrdu opgenomen via e speekselklieren, dus un zuigtablet òf algu por estilo. Dus biniendo bèk riba burn-out, nos ta mira ku un burn-out ta bini tambe, dus ora un persona tin ku hasi algu kontinuamente pa demasiado largu met tegenzin, anto kòrda bon, Ora ku un hende, por ehemplo, no ta haña sufisiente waardering, no ta haña sufisiente rekonosimiento, no ta haña sufisiente apresio. Bo ke un palabra mas ta papiamento pa kubri? E ta duidelijk, loud and clear, loud and clear. Dus erkenning, apresio, waardering tin di haber ku un dado momento ku bo ta haña e burnout paso continuamente bo ta haci bo trabou a lo maximo anto bo no ta haña e reconocimiento. Ban bisa si un hende a experiencia afwijzing den tempo ta mucha, ban bisa bo ta un ongewenst kind, bo no tabata desea. Típiko ne, bo ta tin mayornan ku a parti fe otro tempan, anto nan tabata usa e yu pa afektá esun òf e otro. Dus e mucha ta bai sintié rechasá. Anto e mucha ei pa e rechaso ei, pasobra un hende no ke wòrdu rechasá, pero den e fase ei di su bida komo kriatura e ta bai hasi su bèst, lo máksimo pa e no wòrdu rechasá. Entonces e ta bira mucho, ta bira masha lief, e ta bira masha kiko mes, etcetera, djis pa haña haña e waardering. Anto e no ta haña. Dus kiko ta pasa? Cuarenta aña despues, binti aña despues den bida, e persona ta buscando continuamente, haciendo cos pa e haña aprecio. Dus e persona aki ta bira un catibo, satisfaciendo un otro persona completamente djis pa e haña e aprecio. E no ta haña kisas, pero mas e ta bai hasi, mas e ta bai hasi en buska di e apresio, no realisando ku a base di su programashon for di chikito ke el a eksperensiá afwijzing, rechaso, ku ta pone e komportashon, krea e komportashon ei. Anto na un dado momento e efecto aki ta pone cu un hende por bira malo numa pasobra ora e malesa ta un way out, ta un scapada, anto bo ta haña cu e persona ta haña atencion e ora ey. Ta mescos cu e historia cu mi ta conta, dus mi no sa si mi a cab'e, di un mama cu ta e casá ta lanta mainta lesa corant, e muchanan no ta bin cas mes mas, anto ora e mama haña cancer, anto direpente tur hende ta tin atencion p'e. Awor magina bo Bo tin ku bai sana, bo ta wòrdu tratá pa bo sa. Por ta inkonsientemente bo sa, si mi sana, mi ta bolbe tare tur atenshon. Korekto. Dus por ta ke no ta sana. I e den kaso ke e señora no a sana tampoko, pasobra e tabata sanamentu lo a signifiká pèrdida di e atenshon ku tur tabata dun'é awor ku ántes nan no tabata tin. Korekto. E ta preferá apresiá e atenshon ku kura. Pero awor René, manera bo ta bisa papiando di un caso asina aki, un mucha cu sa cu e tabata un yu no desea, e por bin yega bira un narcista? Sí, esei ta e parti ku ta ontstá e ora ei dus dor ku un mucha pasobra nos a bai den e parti so kaminda e mucha ta bira dus ku e ta bai sakrifiká su mes pa e haña apresio pa e haña etsetera dus bo ta haña ku e dado momento e por traha omgekeerd e por traha dos banda tambe e ta buska un kaminda dus e ta bira focus un narsista ta bira focus totalmente riba su mes anto ora e ta bai huza otro hende pa e haña e apresio. Dus tur stempel ku bo haña awendia tin un origen den e kurpa, den e parti mentalmente emoshonal ku nos no ta ni konsiente di dje mas. Ja. Bo a mira un kos pasa wei stoma? Sí. A mira un par remedi, pantoprazol ku kiko? Sí. Omeprazol, pantoprazol i mas diferente prazolnan ku niun mi kurpa no ta tuma nan. Bon. Tur esakinan ta maagbeschermers, Nexium, Pantoprazol, Esomeprazol, etc. Dus e ta okashoná inmediatamente un alivio pa e stoma. Ja. I e nan p'esei mi ta bisa tambe, ora un hende ke sana e tin ku tuma. Medida bek den su mes man. Wak, tuma un remedi, bebe un Nexium of loke sea, ta fácil, e remedi ta hasi trabou pa bo. Abo bo ta bai ser ku hende ku ta hasi medisina natural, por ehempel, ta bisa bo of kalke hende ta bisa bo, bo sa, jus di batata tambe ta hasi kos ei. Abo bo tin ku lanta ora i mainta kue un batata, un pida batata so, pa bo tin un juicer, pa bo pasa juice den pa baña e tiki un shot di batata e juice di batata eso ku ta algo masha slijmerig mes ku ta kubri e mag e magwand di paden anto ku ta sana asta ulcera pero e ta bai exigi ku bo tin ku lanta bo tin ku bai hasi esei etcetera ami mi tuma tableta mi ta kansa koke ta kansa mi. Si, koe flohera. Exactamente. Anto den e mundo ei tambe nos ta e flohera pasobra bo no ta siña ki bo mes tin cu haci, pero bo ta siña hey tuma e pildora aki e ta bay yuda bo. E ta bay yuda bo cu bo sintoma. Anto sintoma, simptoma ta consecuencia. Nan no ta causa, nan no ta oorzaak. No importa e síntoma cu bo manifesta cune, semper e ta consecuencia. Bo cu algo masha simpel. Alergie. Alergie, bo ta bay bo ta haña e diagnose, wel meneer, u hebt een alergie. Logisch, sí, mi tin un alergia awor. Di unda e alergia ta bin? Ta dus un problema ku e sistema inmunológiko. Si bo bai a usa algu pa e alergia, ku ta nesesario kisas pasobra bo ta bai trabou, bo ta kana nister sierto seizoen henter ora, ok, pero e no a solushoná e problema. El a kombatí e síntoma, bo a kombatí e konsekuensia, bo no a kombatí e kousa. Alergia ta un problema di e sistema inmunológiko ku e kurpa e ta reakshoná, overreageer riba sierto kos ku e kurpa no ta supos di reakshoná riba. Burnout atrobe na un dado momento ta kuminsá ku kansansio, bo ta overreageer, bo ta prikkelbaar, bo no tin gana di hasi nada, hende ta papia ku bo ta kla pa rementá, esei ta kos chiki chikinan ke ta kuminsá kuné. Anto den kuminsamentu bo por ta pensa, ah, mi ta kansá, laga mi djis bai sosegá, laga mi bai drumi un mas trempan òf loke sea. Ora bo tin, una bes ku bo tin un burnout e no ta pasa fásil asina mas, pasobra e kos ku bo a papia riba dje, dus e HPA's, e hypothalamus, hypofyse bijnieren, ta over sensitive, dus a bira sensitivo ku kada prikkeling ta kousa un overreactie. Anto pa bo sana di e kos ei, bo mester un totale, totale rust pa evitá tur forma di prikkeling. Ta unda bo tin ku bai ora amigo pa bo evitá prikkeling? Para nos bai riba un cruise por ta e ora ei. Nee, nan ta bisa tambe si ban bisa un kanamentu, un wandeling of of bai sinta kanti awa of kue kue un palu bo brasele dunele bo energia tur e kone i ho ki bo ta hari mi ki un ta un chiste mi ta kontando un ta un kos pa bo hari ya mi ta E kos ku entre brasamentu di para e pone mi krea un smile. Sí, no, mi ke men sí, bo sa, bo sa kua tipo mi ke men. Sí, sí, tin un prinses Irene mi kisa tabata bekend pa e bon hugnan ei, etcetera, ku e tabata tras di tipo di konan ei. Pasobra un hug, un brasa, Sí. Hopi hende ta kere ku un brasa, pero un brasa e ta duna un sierto rust, un sierto energia, anto e ta kousa, e ta aktivá sierto hormoon den e kurpa, un hormoon ku yama oksitosine, ku ta e liefdeshormoon, ku ta un kos ku ta bin vrij ora hende ta tene etcetera, brasa otro. Dus e hormoon ei tambe ta ta un hormoon ku ta pone bo sinti bon. E hormoon ei tambe ta un hormoon ku ora un hende muhé ta na estado anto mester duna lus, e oxitocina ta oumentá, anto esei ta okashoná e ontsluiting. Anto p'esei tambe ora ku un hende no ta haña ontsluiting sufisiente e por haña sierto hormoon. Abo, papiando di burnout, awor e hende ku ta haña burnout ku ta fe chikito sierto Imprintnan a wòrdu pone den e sistema. Ok. Fase uno. Bo ta un un hende muhé ta na estado, e ta dreig pa haña un un abortus, dus e ta dreig pa un spontane abortus, dus ku e ta bai pèrdè e yu. Sí. Ki nan ta hasi? Nan ta pone un renchi por ha, por ehempel, pa evitá ku e ta pèrdè e yu. Awor kòrda bon, e kriatura ei den ta sinti ku hey, e ta wòrdu afgestoten, afwijzing, e ta haña un ren ku ta evitá ku e por sali, dus e ta sintié bekneld, opgesloten. Tur esakinan ta kondusí na formashon di imprints den e selebro di e kriatura ei. Oké, awor nan ta kita e, bo a mester e yu tin ku bai nase, no tin sufisiente ontsluiting, dus e baby, foetus, por eksperensiá esei komo un rechaso, pasobra e liefdeshormoon oxitocina no tin sufisiente. Dus un mucha ku nase kaba asina ei òf ku nase via di un cesárea, por ya kaba e tin un imprint etcetera pasobra e no a bai e kaminda normal. Dus anto tur e konan aki ta keda akumulá den bo bida, kòrda bon tur ta gotas, tur ta gotas. Oke, kon nos ta rekonosé un burnout? Yes. E kehonan ku nos ta pensa obia ku ta kehonan ai ta koe kens, e kehonan ki ta pasa pone kosnan emoshonal, kansansio emoshonal, bo ta bira sinis. Ora hende hasi un opmerking bo ta bo ta dal nan ku un tipo di opmerking pa pone nan para ketu. Bo ta haña verminderd bo prestasiesnan ta baha, bo prestashon bo no ta kapas pa produsí sierto kos mas i bo ta haña tambe kehonan físiko, doló di kabes etcetera, migrène, tur e tipikonan ei. Tin diferente tipo doló di kabes ku bo por manifestá. Bo por haña preshon, bo por haña diabetes, suku i tur kos ku tabata bo tabata hasi ántes fásil ta bai kosta bo energia pa bo hasi. Anto asina kuantu kuminsá chiki chiki. Bon, por ta un dado momento bo ta haña gewoon preshon alto. ku ta a fase debí na e echo ku sierto kos bo no a desaroyá, bo no a deal ku sierto kos. Awor, nos niun hende no ta bay pone un asosiashon entre e burnout ku un preshon alto. Pero e burnout ta wòrdu konsiderá ora bo a yega bo máksimo ku bo a kòlèps. Awor, bo ta semper bo ta kòlèps, por ta bo tin preshon alto, por ta bo ta iritá lihé, pero bo tin ku sigui. Anto bo ta sigui asina, por ta bo no ta yega nèt dje leve ku bo no ta funshoná mas, pero bo ta keda funshoná riba un bateria bashí. Ok, ok, ya. Anto p'esei pa bo rekuperá e ta kuminsá ku rekonosimiento, erkenning, pa bo atmití, pa bo wak den spel i bisa ku kos no ta bon. Awor hopi bia pa bo atmití esei ku bo no ta bon òf etcetera nos ta konsider'é komo un debilidat. Nos no ke atmitié, nos no ke bisa bo sa kos no ta bon etcetera mi tin ku bai hasi algu otro, no. Hopi bia nos no ta yega na e kòrda komo a bisa tambe e fase prinsipal ta pa por tin e kapasidat pa wak den spil. Ta presente por nada ku si bo wak e profeshon ku ta muri mas trempan, hende ku ta muri mas trempan den un sierto profeshon kada nan ta hou tur ekonomia statistis, e profeshon ta dòkternan. Op de eerste lijst tin e yòngst ku ta muri mas lihe. Por ta pasobra nan no ta wak nan mes, por ta semper dor ku nan ta sinti nan un Mi no sa precies pakiko ora aki, pero bo ta bezig pa yuda otro por ta bo no ta wak bo mes. Pero e kos principal i mi ta spera ku tur hende i Michael Jackson ta tin un kantika asina, Looking at the man in the mirror. Mi sa ta kema e kantika mas, pero kòrda ku pida pida, Looking at the man in the mirror. No, mi no kanta pasobra si no bo ta bai invita mi pa bo kerstmis aki ke. No, pero esei ta kerstliedje. Bo, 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 bo por mi canta así, mi no ke por yora tur Pascu. Pero René, mi ta haña, mi ta haña un app aki ku eh, nan ta puntra si te, tene relashon ta yuda ku ku stress ku burnout. Of ta un fabeltje e ta? No, e no ta un fabeltje, e no ta un fabeltje. Ora bo tene relashon, loke ta kom vrij den e akto di amor ta e hormoon, e liefdeshormoon oxytocine. Anto e hormon ta yuda bo sana, e ta yuda bo domina e cortisol, e ta p'esei despues tambe bo ta sinti bo mane relieved, ya, bo haña alivio. Si, e ta yuda. Anto ta p'esei, i para bon, si bo wak e peliculanan di espionahe, anto si bo wak loke ta pasa den espionahe, nan ke bai haña un hende spiona, nan ta manda un hende p'e. Por ehemplo, si anto e persona ta bisa ta gana e homber su confiansa, den e caso aki cu tur hende muhe anto, pasobra e por ta otro tambe, ta gana e confiansa, e persona ta al sinti alivia, anto ke ta haci? E ta bai papia. E secretonan, si. Ko, bo ta mane, mane bo ta reconoce ko? Claro no, pasobra mi ta stima wak pelicula, you stop. Ah, ok, si, si. Hey, ma ta jam te manda. Dus en berdad, acto di sexual, relacion, etcetera, ta yuda cu e release di hormon. Y por ta simplemente un brasa. Duna un hende un brasa, un hug. Y tin ora bo mes a haci, televidentes, Rita, bo mes a haci cu tin diferente nos ta lanta sin haya nunca un brasa na cas. Sí. Ora personas mayornan nunca no a siña duna brasa, anto por ta nan pensá nan mes tambe no por haci el'e. Y ta nada menos tin cu kibra e patronchi ey y cuminsa brasa otro pasobra esey ta y e otro ta un brasa, un brasa mas original, un brasa mas sin bijbedoelingen. Ta pasobra un hende por sinti un brasa, bo mester sinti tin ora bo sa bo mester un brasa. Sí. Ta un kos ku hende por sinti. Correcto, correcto. Melva bonochi. Sorry René. Melva bonochi. Rita bonita bonochi. Over di kiko ta bai e topico. Ma haña gana di hiba Hasi. Pregunta, ta hasi un pregunta. No, awe nochi nos ta papia over di burn-out, anto stress di ku hopi bia hende no ta sa, etcetera, etcetera. Rene, bo por sigui. So, Melva tambe ta un bon fanátiko. E kos ku ta pasa ta ku ora nos ta papia di un tema, bo ta haña semper desviashon, manera ora ku e tema ta burn-out, ora bo a yega ku bo a kima. Pero bo e awor ku nos a desviá bai pa diferente malesa ku por wòrdu konsiderá ku bo no a kima kompletamente, pero ya kaba a duna un malesa físiko, antes esei ta kuminsá stroba bo den bida. Tin Korekto. un simpel manera preshon haltu, suku, diabétiko, etcétera. Dus bo ta haña diferente desviashon ku pa bo bai wak e kos mas amplio pasobra nos tin burnout awendia ta wòrdu kualifiká komo oke bo un burnout bai a kima dus bo a loop tegen de paal aan oh no ta kon ta anyway tegen de boom ku bo mester a brasa pero bo no a bras'el. No ba si bo ta brasa e palo pa dunele tur bo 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 stress bo frustrashon bo tenshonnan tur kos he Melva awel mi tin stress di mi operashon. Ok, ata e un kos ku bo ta mira, por ehempel, un hende ta en stress di e operashon, ke men e tin un sierto iritashon, por ta e operashon no a bai komo e ta, manera e ta ke, e tabatin speransa ku despues di e operashon e lo a haña tal kos, òf e tin stress promé ku e operashon etsetera, anto ta fásil pa un hende bisa bo, no, bo sa, no preokupá bo kabes, tur kos lo bai bon. Si abo tin den bo kabes ku tur kos no ta bai bon, esei ta bai pone ku lokual ku bo ta sinti. Maske en kuantu hende bisa bo, Bo ta bai bon pasobra tin un motibu paden ku bo ta sinti tal kos. Anto esei ta kondusí na sierto problema ku no nesesariamente bo ta haña un burnout, pero bo ta haña sierto otro kehonan pasobra bo no ta yega na e burnout máksimo. Anto dus ora nos ta desviá over di diferente tema bai diferente kaminda mira kiko kos ta pasa den bo bida ku por kondusí na e e overmatige belasting di bo sistema di emoshonal ku bo ta haña stress mas lihé. Hopi angst i mi tin ku bai bestraling. Lógiko ke men si bo tin bestraling ke men bo ta tin un malesa manera kanser por ehemplo etcetera bo tin ku bai bestra. Dus kiko ta pasa ora nos tin un malesa manera kanser? Komprendé atrobe. Bo a bisa diferente bia Kanser ta konsekuensia. Ok, nos tin un programashon den nos sistema ku asina bo haña kanser, nos ta kere ku bo ta bai muri. Esei ta e programashon ku nos tin. Kanser is gelijk aan de dood. Esei ta loke nos tin den nos kabes. Hendenan ta kere ku bo ta bai muri, dòkternan por ta ta kere ku bo ta bai muri. Dus bo tin ku bringa awo ku e idea ei. No solamente di doktornan, no simplemente di hendenan alrededor di bo, pero asta bo mesun idea tambe ku kanser ta morto, bo ta bai muri. Dus bo tin ku kombatí e idea ei. Anto loke ta pasa den malesa di tratamentu di kanser, gobièrnunan ta fiha riba hende ku a muri, sin ku ta fiha riba esunnan ku a sobrebibí. Ku tambe tin kiko nan a hasi ku nan a sobrebibí. Pero lógikamente tur e konan ki ta haña ta nabo un sierto di ta nabo dus kanser, ta un malesa, bo tin bo miedunan etsetera. Pasobra papia ta fásil, nos tur tin ku muri, pero nos no no kier muri. E ego, dus chakra uno, ta asina dominante den nos bida ku nos no kier laga bai. I ora nos yega asina leu ku nos mes ke laga bai, bo tin hendenan alrededor di bo ku no ke laga bo bai. No, no. Esei, tòg nan sa ku e dia ei un dia lo e tin ku yega. Sí, pero nos no ta konserní nos mes ku e dia ei, nos no ta bezig kuné, nos ta evit'é mes, nos no ke ni bai einan pa pensa erover ku e dia ei lo yega un dia pa nos tur. Sí. Anto nos no nos no nos no ke enfrent'é, anto atrobe e atrobe e kos ta keda semper. Ai shona nos tin un kaminda ku nos ta trebe wak den spiel, ku nos ta realisá ku nos tur su dia lo yega, nos tur lo tin ku muri. Si, en bèrdat mi ta mira un kos einan Rita, bo por esei pa mi hende no ta muri, kinan ta bisa ei? Hende no ta muri pa kanser, hende ta muri pa e pensamentunan ku ta bini rondó di e malesa pasó e kanser por bini pero na e momento ku bo ta aliment'é ku miedu etc. Esei ta lokual ta kaba ku nos. Dus mindset bo tin ku bai kambia. Danki pa e a ripití loke mi a bisa, dus ku ta e miedu di e kanser, e kreensia ku nos tin, kanser is gelijk aan de dood, Esei ta e problema, ku nos ta asosiá e kanser ku morto. Anto en bèrdat hende no ta muri nesesariamente di kanser, e por muri ora un kanser sigui desaroyá pa loko, pasobra kòrda bon, kanser ta konsekuensia, kanser ta wèleswar ku un sèl humano ku mester komportá su mes un sierto manera, e ta kambia, e gedrag di e sèl ta kambia. Manera un normale sèl humano ta muri den un sierto kantidat di tempu, Pero e kankercel no ta muri. E ta cambia e genetische programmering, e, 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 e apoptose gen ku ta pone ku e cel mester muri, e ta par'é. Anto e ora e cel ta sigui sigui bai. Anto dus un dado momento por ta necesario pa bo usa algo pa para e cancer, pa e dal kontra muraya, pero mientras tanto bo mester ta trahando riba e parti mental i emoshonal i manera mi bisa kaba si e ta kanser ta e kanser ta konsekuensia bo tin ku wak kiko ta okashoná kiko ta e kousa ku tin abou anto bo tin ku traha riba esei pero en bèrdat ta e angst ku nos tin e miedunan ku nos tin dromheen e lokual ku hende ta kere e hendenan alrededor di bo ta kere tur e kos ta kansa i ta p'esei dus un bia nos a haña den un tratamentu kon pa deal ku hende ku kanser nan tempu nan ta buska mori tur kos ta entre otro nan ta bisa un kanker pashènt no mag di papia riba e kanser pasobra tur bia ku bo tin kanser bo ta yega bo ah hoe gaat het nou kon ta bai bo ta haña kada bes den e spiral ta konta anto bo ta keda den e spiral ta bai abou i ta p'esei nan ta bisa tin ora hey no papia over di dje pasá trek un streep pasobra si no e kos ta keda ripití su mes. Sí, sí, bo ta keda, bo ta keda den e vibe ei. Bo ta keda den e energia ei. Anto no te senti bo bien. No. Bo ta mira ta usa palabra moderno, vibe. Entonces, bo ta keda den e vibe ei, nos modernisá nos vocabulario. Awel sí, nos ta keda den energia ei. Oh, ne? Kita e negativo hasi e positivo. Ey, bo ta mustra bon, bo ta mustra manera bo bo tin mas energia, bo tin bo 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 kuminsá haña un koló, bo no ta bleek mas. Kiko ki kiko. Asina motivá e persona. Anto tambe nos mester mester yega na e punto ku nos tin ku motivá nos mes. Ta p'esei mi ta bisa hendenan, hamas en la bida No papia negativo over di bo mes. No papia negativo over di mes. Bo pasa cierto cos, busca un clarificacion, pero no papia negativo bo mes. Pasobra kòrda bon, atrobe ta un programashon den nos mente inkonsiente. Ai no, si nan a bisa bo semper bon ta sirbi, bon ta kiko, etsetera, ta un programashon ku a forma den bo mente i ku ta kere esei. I ta p'esei for di awe, for di momento aki, stòp di papia i pensa negativo di bo mes. Anto den kuminsamentu sí bo tin ku gaña bo mes pasobra bo tin ku bai ripití e ora ei no, kos ta bon, no, mi ta bai sana, apesar ku e plachi no ta mustra asina ainda. Ora ku bo ta kuminsá pa kambia, mi usa e palabra ku abo lo usa, kambia bo mindset. I pero esei no ta fásil pasobra tin ora ku ta un programashon di años. Ku a drenta for di tempu nos ta chikitu, for di tempu nos ta tin promé ku shete aña pasobra e tempu ei tambe e mente humano na e edat ei ta apsorbá tur kos. Tur kos ku bo a wòrdu bisá, tur kos ku nan a bisa bo na skol òf kiko etsetera, tur e kos ei ta keda traha riba bo. Por ehempel, nan bo un ehempel di mi mes, mi ta kòrda mi ta den tweede klas lagere school, anto un maestro un kos pasa, mi a hasi algu den klas anto ami a haña kulpa. Anyway, dje nan a kai den malu serka e Ma e maestro ei, anto tambe nan a bisa mi, jij wordt nooit wat. Dus kiko a pasa? Un opmerking simpel a pone jij wordt nooit wat, a pone ku semper den mi bida mi a keda ta studia, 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 pasobra mi ke sa ku mi no sa sufisiente, pasobra mi ta tin e programashon ei, jij wordt nooit wat. Bo ta keda ta studia, studia, studia pa yega un sierto punto ku e koi ta kambia. Pero mientras tanto ku bo no realisá esei, e no ta kambia. Bo ta bo ta sigui, sigui, sigui. Ton dado momento ya den un forma di terapia etcetera bo ta encontra esey cu bo ta bay deal cune, ante ora ey bo ta cay fe bo schouder cu bo ta risa hepa ik ben iemand of loke sea, bo sa ik ben wat geworden of loke sea, aunke esey tambe no ta importante pasobra bo tin mester impresiona niun hende, pero bo no tin nodi keda cana cu e idea cu bo no ta sirbi, cu nunca lo bo yega na nada, etcetera, etcetera. So e con ta stroba bo den bo bida. René, contando bo verhaal, mi ta corda den e buki di Gandhi. Ora nan bisa bo un cos asina, laga esey ta bo gasolin pa sigui. I esey ba haci. Ba cue transform'é den algu positivo pa bo, pa bo eigenlijk bewijs bo mes, sí, mi por. Mi ta sera bosnan tur su boka. Sí, e bo ta usa e palabra adekuá pa transform'é, entonces pa kambia e lokual ku e ta kon bo ta pensa. Anto un manera pa hasi esei tambe ta, dus dor di kambia kon bo ta pensa over di algu, dus bo bo ta reframe, bo ta kambia loke ta pasa. P'esei nan ta siña den NLP tambe dor di pregunta ku un hende mi yama bo buriku, bo por pensa oke kiko ta e buriku den e persona ei ke ta mira un buriku den mi? Anto asina bo ta alivia e peso en bes di bo pensa si mi ta un buriku mi no ta sirbi pa nada, no, e persona ei ku ta yama bo buriku tin un programashon kaminda nan a yama e buriko, anto e ta proyekt'é pafó i e ta rekonosé e buriko den bo. Ò dor di simplemente bira e pregunta, bo ta puntra e bon, kiko ta e buriko den bo ku bo ta mira un buriko den mi? Ora ya kaba bo tin ku hunga ku e mente kon pa hasi sierto kos. Anto bo tin ku kòrda si ku e kos ei ta algu ku bo tin ku siña, no ta un kos ku bo ta deskubrí bo sa di bo mes. Bo no di si anto yama bo buriko, bo ta kere yama mi ta un buriko mi ta si. No, bo ta, bo tin ku siña sierto téknika. Correcto. Sí, sí, nos ta kla pa bringa, kla pa reclamá, kla pa pa explotá. Sí. Yes. No, I esei tambe, i tambe lokual ku a bisa den tambe ku nos promé reakshon semper ta denial. No, no ta ami. Ta e e mucha hasi algu otro ku ta pone mi parse asina. Dus rekonosé ku Abo ta ok. Ta esei tambe tin un buki di, segun mi ta Eric Berne e guy yama. E buki ta masha popular den te tempo. Ik ben ok, jij bent ok, of jij bent ok, ik ben ok. Un kos asina pa semper rekonosé ku abo ta ok. Kon ku bo ta etcetera bo ta ok, basta ku bo ke tuma responsabilidat pa lokual ku bo a hasi. Bo ta Tuma, tuma responsabilidat pa lokual ku bo ta hasi. Anto tuma responsabilidad ke men ku ora bo komete un eror, bisa, yes, mi a komete un eror. Pero bo ta willing pa siña pa koregí e eror i hasi lo nesesario. Vooral, vooral ku mucha, pasobra mi ta kòrda mes. Mi mes, bueno, ya muchanan ta chikito ainda, anto mi ex casá tempo a bisa mi, hey, bo a permití e muchanan cierto cos, bo tin cu siña bisa e muchanan cu bo ta sorry. Bo nan pensa, ah, flauwekul, etcetera. No, pero e ta, bo a permití nan algo. Bo manera anto dame no tin bisa nan, hey, pa sorry, mi a permití bo tal cos, mi no por logr'é pa equis, equis motibo. Dus asina bo ta haña cu e mucha no ta sintié rechasá. Sí. P'esei mi ta bisa tambe si mayornan ta pleita e no ta bon pa e muchanan pasobra mucha tin e eror ku nan ta kue un pleito di e mayornan ta program'é riba nan mes. Nan ta kere ta nan ta fout. Mesora mayornan di bisa e muchanan ta kere ku ta nan ta e kousa siendo ku nan no ta. Korekto. Esei nos mester siña ku mayornan mester siña. Bon ya, nos tin ku siña, pero nos no ta siña e kosnan, pasobra nos no ta siña e kosnan na skol. Nos ta siña na skol di tafels kuminsá kiko mas, ku No, ki pero kolor. e mester bin di kas. Kas tambe, en bèrdat, kas, juist, kas ta e fundeshi, si. Si, pero mi ta bisa en bes di siña tafels na skol, bon, nesesario, pero en bes di siña nan te den profundidat ki kolornan tin, etsetera, tin, Ta importante pa bo siña kon anda ku lokual ku ta anda alrededor di bo i einan bo tin rason pasobra sierto kos bo tin ku siña na kas i asta mester tin un koordinashon entre kas i skol. No ta asina ku bo ta siña na skol un kos anto na kas bo ta mira otro kos. Anto kòrda bon ku mucha ta desaroyá loke ku nan ta mira, dus modelá, modelering, dus loke un mucha ta mira e a base esei ta hasi, no loke bo ta papia. Wanneer bo ta bisa mucha, por ehemplo, no bo no mester huma, bo mester sinta ta huma ke tu bai. Esei e ta mira, dus esei e ta akordá. Dus mi ta kere ku un kos ku bo por hasi den futuro ahorita ta bai duna un kurso pa mayornan kon pa anda ku kon pa papia ku muchanan pa nan realisá ku konde kon pa papia ku nan kon pa e mayornan mester ta riba un liña etcetera kiko pleita dilanti mucha kiko tur e kos tin di haber etcetera i René loke ta wòrdu hopi konfrontá akinan na Hulanda nos balornan ta otro for di e hulandesnan aki. Anto ei nos ta bòts. Ya, ke men un simpel voorbeeld, nos ta lanta ku na mucha nos mester ta sumiso, na di kuenti boka grandi ku ko pasobra mesora ba baña klap ba perde djente òf bo ta mira slof ta bai laira bula òf basora ta kue bo kurpa whatever. Aki no e mucha mester ta mondag e mucha por manda bo sera bo kiam'é de todo ta normal akinan. Anto bo ta keda, huh? Anto unda bo unda awor bo ta bay pone strepi? Unda? Sí. Mi ta kere nos sistema fastioso pasobra na Hulanda francamente mi ta haña el a sali fen man. El a bay asina leu pa misa un mucha e por dreig di si bo hasi algo e ta bel misa kiko lijn pa mucha etcetera pa duna keho etcetera tur e tipikonan e tin awendia. I e ami ta haña ku el sali fen man. Tin sierto regla di rèspèt i ku ta konta pasobra mi ta kòrda mi mes tabata un yu mas chikitu ku esun yu mas chikitu tin bo ta kòrda ku aña pasá un dado momento el a hinsa bos kontra su mama, mi tin apenas e ke sa ocho nuebe aña. Dus einan mi mes a bini aden tambe i sa hepa, bo bisa por tur kos, pero no a base di bai hinsa bo bos. E rèspèt fundeshi mester t'ei. Awor, lógikamente pa e rèspèt t'ei, mi tambe tin ku respetá e mucha, etsetera. Dus mi ta kere un kombinashon lo ta mas mihó di tantu e balornan ku tin den diferente kultura. Pasobra a base di nos balornan ta pone ku nos ta aktua un sierto manera i a base di nos balornan ta pone ku nos ta husga otro hende. Pero e kos ta na Hulanda awor aki, frankamente, ami ta kere, ami ta haña, no mi ta kere, ta haña ku el a sali fo'i man, el a sali fo'i man, el a bira ègt, wak, un kinderombudsman, perfekto, pasobra mucha mester por keha, etcetera, pasobra tin hopi kaso di maltrato, etcetera. Pero na momento ku un mayor mester tin miedu di por bisa e yu algu pasobra, no, dan, dan, dan zijn we René, un otro voorbeeld, promé na ya, bo bisa un kos òf bo hasi un kos feselá, Mira aki yu, mama of tata ta bira wak bo ku un kara, ya kaba bo sa kuantor tin. Hepa! Ah ah, bo tin ku wanta brek aki. Akinan na Hulanda e mucha ta bisa bo, Wat? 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 Ey, ey ta un kontraste. Enorme. Rou. Bo komprendé? Pero ya, esei ta bira un otro onderwerp. Paso muchanan tambe ta na bo stress. Korekto, sí, korekto. Muchanan tambe ta na bo stress. I ban bisa vooral magina bo awendia ku ta tin un sierto rollenpatroon den pasado ku ban bisa e hende homber ta bai traha, e hende muhé ta keda kas, e ta regla tur kos. Awendia e muhénan ta traha tambe, pero e muhé a ta traha asek, pero e trabou e tareanan a keda. E tareanan a keda ke tin ku hasi kiko, e tin ku hasi tal. Dus mester bin eigenlijk un taakverdeling etcetera. Bon, ami por bisa mi ta privilegiá Paso mi tata tabata traha un lista pa den huishouden tin ora, anto den e lista ongeacht si bo ta mucha muher of mucha homber, ta riba e lista bo ta bin tal dia ta bo tin ku laba tayo, tal dia ta bo tin ku hasi kiko, no ta importa ku bo ta mucha homber of mucha muher. Unda entonces e voordeel ei tabata un enorme voordeel ku e homber tabata en paz descanse hopi avansa riba su tempo. Nos ta bai sota. Nos ta bai sota. Pero e verschil tabata ta, ora bo haña sota e ta tuma tempo e ta splika bo pakiko bo ta haña sota. Pues pa desaroyá e parti di konsientisashon ei ku mi ta kòrda por ehemplo un bia nos tabata ocho ruman pero mi ta kòrda si nos tur ta na kas ainda pero el a haña pida bolo regalo el a haña un bolo regalo. Di un portugues ku tin la fama so e tabata hefe di imigrashon tur nan ta trese bolo ku ku pepa etcetera. Anto e bolo ei ta kòrda pasobra e ta duna tur kos bèk pero esun ei si mi ta kere tabata kòrtá pasobra e ta sintá den kurá ta lesa korant anto m'a bin m'a mira e bolo riba mesa m'a kere ku e no ta mira mi anto m'a kòrta pida di e bolo kome bai keda trankil pasobra un kòrda bon hey ta ocho nos ta ta ken por hasié. Entonces un dado momento el a yama nos tur pone nos riba rei Puntra ta ken a come fecha bolo. Ya mi ta trankil pasobra mi ta safe toch. Pero el a mira mi. Pero El a se bo puntra, sa. el a puntra tres bia. Anto ora di tres bia el a manda tur e otronan bai di un anto ami kede nan, anto el a splika mi, ma na bo tres oportunidad pa bo a bisa. Dus un dado momento bai kohe faha pasobra bo ta haña tres klap ku faha. Pa un manera dus tin los di e straf ta tin un proseso di desaroyo di konsientisashon. Bon manera i dor ke ta polis mi ta kòrda mi mester yega ku un outo den un dje bookstore na Aruba nos ta biba e tempu el a manda mi hib'é bèk. Awèl magina bo koke ta un kos di mas di 60 aña pasá te awe mi ta kòrda e kos ei ku un bèrgwensa. Wete si mi ta bin bisa si e e ma ya Rene Tempu ta bai laga nos. Mi kier a yama bo un bia mas danki, danki ku bo ta te atrobe ku bo sabiduria, bo saber i kompartí ku nos awenochi over di burnout, shownan no ta wega. Kontrolá esei ta bon, bon pa tuma de bes en kuanto me too time, asina mi ta yam'é, anto pa Asina bo purba di relahá bo mes i no laga strès subi bo kabes ku di moda tur e fiusnan ta kima. Ya, René, un dia mas danki. Mi no sa kiko bo kier a bisa nos nos hendenan. No, e loke mi ke terminá kuné ta e echo di loke nos a papia riba dje durante henter e seshon aki, tin e kurashi pa wak bo mes den spil. Tin e kurashi pa atmití ku bo ta hasiendo algu eror, anto pa bo korigiel, etcetera. Dus promé ku bo ke hasi kambio, bo tin ku realisá ku bo ta kometiendo un eror i bo tin ku atmití ku bo a kometiendo un eror. Dus eigenlijk, kua ku tabata spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste in het land? Korekto. Ke men no wak den spiel pa pone lashes, bo wak bo mes. Korekto, pa trebe di mira bo mes i tuma tuma responsabilidat pa nos aktonan. Sigur, That's it. sigur. Jonan, danki un bia mas ku bosan tur ta tei i bosan a kompartí ku nos, bosan a interkambiá eh, pensamentu, preguntanan, etcétera. Jonan, djasabra awor, pika pika ta bai tei na Amare na Den Haag ku Caribbean, Caribische Markt. Mi ta ei presente, mi ta spera di mira bosnan tur. Melva bo tambe, anto Ana bo tambe. Dus Te djasabra awo ku Dios su poder anto kòrda riba e Christmas Song Festival dia 30 di novèmber. René no por t'ei p'e bin kanta O Holy Night. Bo ta bai tin pika djasabra awo? Sí. Mi ta bai ta bai ta einanan djasabra ku mi pikanan. Sigur sigur. Bo sa lubidá niun bia di lubidá di bo ku bo ta trahando pika anto pasa bo man na bo wowo? No, esei mi ta konsiente pa mi no hasi e koi nunka. Nunka! Pasobra el a yega i pasa mi na mucha. Ya. Esei precha. No, sigur sigur. Dus tur hende ta yamando danki. Sí. Dus Reino, Remo, mi ta mira bo djasabra na Amare na Den Haag. Magda, danki dushi Rita. Mi ta Sí. kontent ku bo, danki. Sigur Y sigur. un saludo especial pa Alfa Cara tambe ku a manda un par di komplimente. Sigur Danki. sigur. Sí, sí, Ana. Dit ta Ana. Sigur sigur. Ah, sí. Ana. Esei ta pasa ku mi amiga. Ai! Sigur sigur. Shona, bon anochi. Anto kuida kurpa, kòrda nos tin mal tempu. Hopi awaseru, nos tin storm, keda kas si no mester bay kaya. Djasabra so. Bon nochi nan. Dus, René, de otro siman nos ta pensa, eigenlijk mi tin un tema den kabes, pero mi tin ku deliber'é ku bo pasobra ta un tema por ta e ta poko kontroversial i mi no sa si bo ta willing pa drenta den e hanchi ei. Pero nos ta papi'el na telefòn. Bon? Bon. Ok. Ok. Danki, danki trobe Rosa Carmen Isenia, welkom. Anto share, volg, anto like i pa asina nos por sigui krese i asina mas hende haña konosementu di nan kurpa i kon pa kuida nan kurpa. Eso. Ok, René. Bon. Otro Un siman. placer. Ku Dios ke. Ku Dios ke. Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den un sita ku bo salú, kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna, mitá di ocho, riba Pika Pika TV.